Oke, gas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak, Opetra kini sadang barado di kampuang, yo. Tampek Opetra dilahirkan, yo, sekitar 47 tahun nan lalu. Ko dunsanak. Jadi, taragak pulang ka kampuang, yo. Ikolah kampuang halaman denai, dunsanak. Di siko denai dilayiekan, itu rumah gadang. Rumah gadang ko dulu, iko lah mungkin lah dimodifikasi, dunsanak. Waktu Petra masih ketek-ketek, rumah ko ndak model iko doh. Buruak pado iko. Iko dunsanak. Ado rumah gaduang di bawah. Melki palaminan. Jadi Opetra ingin maulang-ulang nostalgia, kebetulan pulang kampuang jo dunsanak. Taragak pulang ka kampuang, tapi Ko tampek main-main Opetra dulu waktu ketek, yo. Ko namonyo Baruah Balai, yo, tenang. Jadi, kito jalan ka balakang di sanak, yo. Kebetulan ado batang durian. Taruih kito bajalan ka balakang, tanyato lah jauah barubah di sanak, yo. Kini ko lah manjadi kelas, lah manjadi lokal. Dulu ko tanah lapang sajo. Banyak parak-parak nan apo, yo. Kito taruih ka balakang, yo. Nostalgia Opetra. Aduh, jo kalah leh. Oh, barati lah kosong dunsanak. Lah manjadi kelas, yo. Manjadi lokal dari kelas anak-anak SD. Anak SD 1 Talang. Oh. Lah puluahan tahun ndak kamari dunsanak, yo. Lah puluahan tahun ndak kamari. Ko dunsanak, yo. Ko rumah gadang nan lah direnovasi. Dulu Opetra waktu ketek-ketek, rumah gadang ko dak model iko doh dunsanak. Alun ado gonjong lai doh, yo. Ko lah bagonjong, alun ado kurisi lai doh. Jadi kito masuak ka dalam yo, dunsanak, yo. Iko kebetulan rumah gadang ko kini lah panuah dek pelaminan, Melvi pelaminan, yo. Dulu rumah gadang ko tampek Opetra lalok, yo. Iko kamar kakak nomor 1. Iko dulu kamar ko dunsanak. Kini lah bapon kalua. Labiak-labiak janjang. Ko kamar kakak nomor 2. Ko kamar kakak nomor 3. Anak kamar Opetra ma dunsanak? Ndak ado. Karano awak laki-laki, yo. Karano anak laki-laki tu kalau di rumah gadang tu biasonyo nyo ndak punyo kamar. Karano anak laki-laki tu mamaga karambia condong, jatuahnyo ka ladang urang, yo. Jadi anak laki-laki hiduiknyo beko ko lah gadang di rumah urang. Di rumah urang tu lah nyo punyo kamar. Jadi dunsanak, ko lah rumah gadang Opetra, yo. Walaupun lah jauah parubahannyo, kini lah panuah dek palaminan, yo. Iko dunsanak kenang-kenang terindah Opetra dulu dunsanak. Iko waktu Opetra baru-baru ikut-ikut festival dulu kalau sanak. Tahun festival tu tahun 90-an, ya. Tahun 88, 89 sampai tahun 94. Ha, ko prestasi-prestasi nan pernah diraih, ya, waktu Opetra masih gadih-gadih dulu. Ha, ko kenangan terindah mah sanak. Ha, ko piala-piala, walaupun lah patah-patah piala tu, karano piala ko balah baumua sekitar mungkin lah ado agak 30 tahun umuanyo. Ha, ko piala nan paliang gadang sanak. Iko waktu Opetra manjuarai festival lagu dangdut se-Sumatera Barat. Ha, festival lagu dangdut se-Sumatera Barat sanak. Ha, ko piala ni sanak. Ha, nampak sanak tu. Walaupun lah patah-patah sanak, bukan awak mambangga-bangga, indak. Cuman mangulang-ulang nostalgia masa nan lamo dulu. Ayo. Ha, iko. Sudah itu kito pindah lah dunsanak, ya. Ha, iko. Ha, kini iko lah panuah dek pelaminan, ya. Karano Melvi pelaminan, mambuka pelaminan, jadi pelaminan dilatakkan di rumah gadang, ya. Latakkan rumah gadang, kebetulan rumah gadang ko ndak ado nan ka mauni. Ha, walaupun sesekali pulang, ha, bisa lalok di siko. Daripado kosong sajo, rancak diisi jo pelaminan, Melvi pelaminan. Ha, jadi dunsanak-dunsanak, kalau nan di Solok dan sekitarnya, nan ingin mamakai jasa Melvi pelaminan, ha, kontak se nomor berikut. Ha, ko nomornya. Ndak langsung se ka Opetra bisa aja. Ayo malah. Ha, kito turun ka bawah dunsanak, eh. Ha, kito turun ka bawah, ya. Ha, iko dulu dunsanak, iko adalah janjang ka bawah kalau sanak, eh. Janjang ka bawah, ya. Ha, kini janjang ko lah bakelok ka bawah. Ha, di siko waktu Opetra, waktu ketek ko kamar mandi rasonyo dulu. Ha, iyo. Ha, ko dunsanak, lagi kateh ko, ko tampek panjamuran kain, ya. Jadi kito turun ka bawah dunsanak. Ha, iko. Ha, dulu rumah ko alun ado lai dunsanak. Waktu ketek-ketek dulu iko adalah dapua, ya. Ha, dapua. Ha, iko cucu-cucu Opetra dunsanak, ya. Ha, ko namonyo si Kinara. Ko anak Melvi nomor 3, ya. Ha, ko Nayara, ya. Ha, ko namonyo siapa? Fatir. Fatir, ko anak si Riki dunsanak. Ha. Namonyo siapa ni? Gading dunsanak, ya. Ha, ko Gading. Ha, tu Riki sadang maukua karambia dunsanak, ya. Walaupun mamakak, ya. Sadang maukua karambia. Ini namonyo yang kecil. Ha, si Bima dunsanak. Gadang lah kito masuak. Ha, kini kito masuak ka rumah gaduang di bawah. Ha, rumah gaduang, ya, rumah Melvi, ya. Ha, ko. Rumah kakak nan paliang partamo sakali. Ha, ko ponakan nomor 2, namonyo Riki yang sadang manggendong anak. Anak lah tigo, eh. Ha, ko Riki namonyo. Ponakan Opetra, cucu Opetra nan partamo sakali, eh. Ha, namo Zikri. Cucu Opetra nan partamo dari anak Melvi, eh. Ha, iko Nayara. Yang kaduo, ha, iko anak-anak dari siko. Ha, iko kakak Opetra nan partamo dunsanak, namonyo Ibu Darmis. Kebetulan lagi agak damam-damam sangin, eh. Apa kabar ni, sihat, eh? Ya. Ni kakak nomor 1, ya. Lepas tu nomor 2 dak pulang, ya. Nomor 3 lai pulang tu mah lalok, eh. Ha, iya. Jadi Opetra sanak lah banyak punyo ponakan, ya, lah banyak punyo cucu. Jadi ko keadaan di rumah, ya, di rumah kakak nan partamo, ya, yaitu Ibu Darmis, ya, bersama anak-anak dan cucu-cucunyo. Ha, ko cucu Opetra jo. Namonyo siapa? Gading. Gading. Minantu ko sanak. Ha, ko suami Melvi namonyo Ari, ya. Ha. Masak. Senang. Oke, dunsanak. Oke, ikuti Opetra taruih, ya. Ikuti Opetra taruih. Dunsanak, kini Opetra basamo kakak Opetra nan partamo, ya, yaitu Bu Darnis, ya. Kebetulan beliau adalah guru SMP, tapi di sini sudah purna bakti. Sudah pensiun, ya. Maaja di SMP Cupak. Bara tahun ni maaja SMP Cupak ni? 38 tahun dunsanak, ya. Jadi, Opetra pulang ka kampuang ko taragak jo kakak, ya. Taragak jo anak-anak, taragak jo cucu. Kalau urang gaek sudah dak ado kaduonyo dunsanak, ya. Tapi baa ka baa, rindu ka kampuang ko tetap mamanggia pulang, ya. Kebetulan iko basamo kakak nan partamo, namo beliau Darnis, ya. Darnis S.Pd., ya. Nan kaduo namonyo Dartis, kebetulan di Padang. Dan nan katigo namonyo Ildesria, kebetulan lalok bagaluang di ateh, ya. Nan kaampek baru Petrianto atau Opetra. Oke, dunsanak, bilo-bilo kito sambuang baliak, ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.